Sira madué jani? Oyong, oyong. Wih, ramé. Suksma banget sampun rauh nonton. Petak luar biasa, banyak terus sakti riki ring Pura Dalem Tengkalik. Suksma banget. Tepuk tangan buat Sinolidang sami. Pak, gedénan nih, Pak. Sakit kolon. Halo, Pak TVRI, gedénan nih. Wau nak wénten sira tiang jam 5 mriki, ajak 4 ké wénten kursi liu. Besebet-sebet bayuna ada nak mabalih, ternyata luar biasa, penyanggra duwé hebat-hebat. Suksma banget. Para Gusti titiang, Cokoda titiang, sareng sami penyanggra duwé nika PKK né baju setelan orin PKK. Wih, kompak luar biasa. Setelan kompak, payas kompak. Kopi kompak, pahit-pahit, pokoknya. Semangat, bedija ben ngalih. Pokoknya di center, puting beliung ada bung. Ayo riki, besebet yang ada ya hujan. Sing tukang terangé sakti, dokter sakti melinggih riki ring Pura Dalem, ledang micayang semeton sami, makanya micayang riki semeton iki. Mula lén, mula petak nyén sing nawang, daerah seni, penabuh ling riki senior-senior iki ya. Uli penyanggra boleh, mara mecelap, pecelap, sitang-sitang. Ampura, Pak, kawentenan bandang kocokan, pragina daging. Nika dia bakir seret, mecelap. Suruh nas wedang, nasanganan nasi pulih, kal ngencah sepet bayu. Kula sing mesti laku ya, sih. Padahal petak luwih sugih. Beli lampu sing itu. Ampun. Nah, sira uning berkat tiang niki malibas TVRI ini madana punia lah dua lampu. Nah, kadi mangkin nak belum kénten ngalih penonton kéweh. Makanya pilih-pilih mak panitia niki paguyuban pecinta drama gong lawas bingung selain dia center di datang. Nah, kéweh. Remangkin bersyukur wénten nak mabalih. Makanya bingung deh, jadi alih yang dini bisa sing ada mabalih. Terus niki dia ayah bayarakan drama jak pat balih. Mangkulanang, mangkulusik, liang pecalang dong ya. Makanya sakit hati di pragina. Yén banyak ini suksma banget sampun ledang nonton. Niki mari ngajaran seni dan budaya Bali. Ah, sakéwanten ampunang kali ini dia nih. Ini dah bukiap samrang biasanya. Kena pragina biasa kalian penonton. Karena bingung. Mangkin Petruk gamelan, Pak. Bro. Nah, nggih. Apa gamelan itu? Ané mara. Oh, dua. Apa tuh? Dua masaut alit. Gamelan apa tuh masaut? Gamelan nak majar-ajar. Ajar-ajar. Ané madan gamelan majar-ajar. Apa tuh? Anak ini nak sur meroras. Ajar-ajar, Teguh Lawang, Besakih, Pedarman, Dalem Puri, bin benak. Coba gambarnya. Ya, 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 ya. Ci pesu cocok. Nggih. Lah ngomong nah. Lah ngomong nggih. Ijo nih. Di petak. Di petak. Oh. Ci ping kuda mai ke gumin petaké? Gumin. Gumin. Matur kéné dedané penonton. Kén tumbén, cai apa tumbén apa cang? Malunan taén mula ngerasanin gumin petaké. Pantes. Masaka cai. Antusias. Masyarakat Petak masih tetap menunggu penampilan orang legend. Oh, mula seken ditunggu-tunggu. Baru kan mau seret. Dan yang mangku bengong. Artinya Ratu yang mangku memastikan, iya, Pétruk asli apa dong? Adeno atmane cuma asli. Ampura, jeroné. Nang tulinggih sinang, pinandita ampurang. Matur titiang, nembé titiang. Wénten, wénten Gung Ariana banyak beneng ayah mai ke becak. Nén malu nah, sing karuan. Né sekebong bangsat. Woi! Gung, mula berkat Gung Ariana, berkat panglingsir di petak. Benar. Gung Aji, Gung Aji judi. Né? Gung Aji judi. Gung Aji judi. Kartu. Kartu. Gung Aji judi kartu. Anu makal di petak. Oh. Makal musuh cang. Makal petak mula musuh cang tuh. Oh, Aji. Ada sing ngigel mai, dot kéngkén pekak, dot idup apa bangko. Sing bat liwatan. Oh. Jadi ngomong gitu. Oke. Anda sebagai penabuh, tolong mengertilah. Adi penabuh, kadang sing ngayah di pura-pura, kadang ngayah engkén. TVRI nyuting apa tawang? Apa? TVRI. TVRI. Sing ada TVRI dipikir ke nyuting. Oh, sing tidak. Melagi ngomong. Nggih. TVRI. Sing mara nawang TVRI. Ya nek engkén. Kén TVRI. Uling hitam putih TVRI ini cek-cek oké nih Pétruk. Hampir dinikmati oleh masyarakat sekarang penampilan apapun seni budaya Bali berwarna, enak dinikmati oleh masyarakat Bali berkat TVRI. Ais. Oh, ada nih biasa bergaul aja. Biasa. Oh, berarti tawang tukang syuting-syuting. Tawang, kenal. Udah sih. Nih, nih, jadi kenal. Oke. Nih, nih, jadi. Oh. Oke. Pegawai baru tuh. Adi baru, nah maksudnya nggih? Kenal, Kang. Adi, ini sai gitu. Adi bidan, beh, Bu. Bareng ajak idolan. Oh, tukang syuting. Tahu juga, Kang, syuting ke TVRI. Mih. TVRI bisa melestarikan untuk penampilan seni budaya berkat ada lokasi di Petak. Aman kata-kata lidah. Berkat Gung Ariana dengan Gung Aji Judi. Gung Jero, Gung Kartu. Ini yang berkengkeng ada Gung Kartu, ini jak musuh babu. Penting ada Gung Aji, Gung Aji Kartu mula nak patuh. Jiwané sukra dia ngajak Gung Ariana nak mula loyal, yang sing ada-ada. Ija man gong Bangli sing meraganing Bangli. Awak. Oh, Bangli. Man. Bangli. Ku terkenal. Kalau tampil apa gong? Ah. Di petak. Gung Aji, mun bisi tuh. Bangli ni bet nistau. Lacur Bangli ni. Sing yok itu anak timbal balik. Pas sawitran peturu seniman mula. Oke, saling mengisi. Mengisi ni. Biarpun Bangli Gianyar udah dibesik. Jadi sing ada seniman uling Gianyar, uling Bangli bersatu. Duh, kapan ada penabuh hebat-hebat seniman? Penabuh. Bener. Gabung Bangli Gianyar. Bener. Tapi penabuh Bangli Gianyar bergabung walaupun berkat bimbingan Ariana sama Gong Kartu. Kartu cang sing nawangné. Yang penting ampura mundur. Ampura. Aku cang. Tapi yang berlewatan, Anda jangan coba-coba sebagai penabuh, anak-anak generasi. Kalau memang anak generasi, tolong, Anda anak muda, saya orang tua, tolong isi, mengisi demi melestarikan budaya seni ada di Bali berkat TVRI. Nah, oh. Artinya satu-satunya media elektronik di Bali uling pidan kadi jani nu tetap. Tetap. Ah, tetap aja. Artinya berkesinambungan dinamikanya tetap. Cang kudang tiban kué kéné ke TVRI. Ampura, TVRI. Anda kué dengan saya. Tapi saya sekarang bertemu dengan legend. Untuk bertempatnya di mana? Di peta. Gung Aji. Gung Ajinya. Ariana. Oh, dan? Sama kartu. Terus hebat apa? Kéné né. Lagu wak parekan udah terus dengkak-dengkik seka gong ajak ke Jogja. Ampura, seka gong. Anak-anak generasi tolong dibantu. Bagaimana tetap eksis Tolong dibantu. Penampilan legend untuk menghibur masyarakat biar menyatu. Seniman dengan masyarakat bersatu untuk menghibur. Kan gini. Iya, no. Biasanya yang parekan kan ajak liu. Ya. Orang kan ajak dua kan memarekan di jagat pejarakan. Benar, apa yang parekan ada apa nanti ada acara. Aku mak marah di parekan urine kéngkén benahné jani ya nak kali nak dua aku kasih ngerti. Mana kéngkén caranya? Wadah. Nyén. Kén dawan sini. Nyén. Gung Bekong. Gung Bekong nyén. Ané dagang tebu né. Abu, umpang. Dong. Eh, sira niki gelur-gelur. Nyén doang, nyén doang. Oh, Dua Agung. Dua Agung. Dua kan ada Dua Agung kan sing nawang Dua Agung ané kéné niki. Yang anak kalih madué Dua Agung. Gung Ariana. Aduh. Kasih aku. Sira niki sira. Wéh, gelah Angkara Pati gelah. Oh, Gusti Ci, Gusti Cak. Oh, ngor kok Angkara Pati. Yang ngeleng-ngeleng kan cik lah kau bilang. Hah? Nggih, nggih. Terus sebentar. Ampun ada pun ikut aku. Titiang parekan Palungguh Ratu sampun ngantos ring pamedal Palungguh Cokor Déwa, durus medal. Iwang titiang niki mriki. Terus. Lén. Awak ada Dua Agung kita, awak. Nah, ini. Dua Agung. Hah? Dikelilingan apa tuh? Mirip di petak sing bisa. Ngigel ayangan kéto, pada besuk. Jadi ini petak. Lén gayane. Nah, saya berdua pulang ke budal nih. Ada. Hei, hei. Hei, ijo yo, ngoyong. Pemudal ijo, kumbungan ijo. Kumbungan ijo. Budal. Ini kan ngatuin. Wah, dia nyebut baru budal. Eh, pembongan aja kok bebas ijo. Nyara budal, ulung ketukane bangkot. Wah, tapi kasar, Bang. Ini padang, di sini apa ini kok? Terus kénten masalah. Pas kéto tuh kan wong kok. Wong lang igal besok. Kan, nyén makado. Sing udah sing ada bener, matur sing Ida Dané. Tidak. Nggih, otak lu, kata gua manarap doang botol lu. Bro. Iya, lu. Yén gelah medal. Nggih. Nggak senang. Nggih. Apa nabi kayu kodo? Banyak lah, kejang, kening. Mau yang gendong kayu kodo, burtang. Terus? Ijang ini, Dena. Yang ini. Nabi patut sih. Sing bener, ah? Hah? Sing bener. Yang udah bisa, oleh waktu. Sira nungguin aku kan penyanyi terkenal. Mulai dari yang terjatuh. Nah. Yang pada leng, lah hobi. Dua aku. Ada kenapa? Sore, sore, rembulan. Yén ditawang, sok ati-ati. Nah, nah, nah. Rengel, rengel, paparengan. Bu. Tuan. Tawang ci bahasa Jawa, Jawa Bali. Nggih. Hah? Oh, ini bahasa apa? Beda. Oh, beda. Beda. Maksudnya bedanya? Yén di Jawa O, yén di Bali A. Oh, gitu. Misalnya kayak contoh, Arjuna. Arjuna. Oh, bahasa Bali. Oh, dua itu. Angkara Pati, oh. Angkari Pato. Oh, yang Arjuna? Arjuna. Bimasena. Bimasena. Werkudara. Werkudara. Menyanyi. Menyonyo. Wah, wah. Nah, nah. Kau gadis baju kuning. Kalincir, Dul. Aku sing ngomong apa? Ini aja dua gong gelem. Udah pokoknya lingsir baju kuning. Baju kuning. Nggih, lanjut, apa namanya? Cinta. Doang, doang. Langsung kalau balas lagunya kan. Lagu lagi. Ruangannya luar biasa. Ampun. Sama niki. Wajib mulut dua. Dua aku mulut dua kena gending. Dua aku. Aduh, asal dua. Dua anjingnya. Dua aku. Dua aku. Dua anjing satu. Dua anjing, dua anjing kartu, le. Oh. Ini dua anjing mas. Mas. Gol. Ampun, dong. Dua gol. Beda, beda tuh. Ampun. Ajak ngenagingin pemenang kayun penonton. Nah, berkat. Berkat, berkat, napi? TVRI. TVRI. Kita tampil televisi. Déwa Taler, mesti ngenanin ping kayun pemedek sareng sami. Nah. Tawang ki di mukane. Nggih. Oh. Nggih. Kodo lingsir. Kodo lingsir. Kodo aku. Kodo aku. Ya. Pun jang to. Hah? Pun jang to. Ah, ngelek aku lah ibu. Ah. Ada kan ibu aku. Nih, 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 bro, nih. Woi. Oh, adi undangan ibu lah mana? Berarti ya orang ya. Oke. Iya. Kami pengsi gelah, kan? Patut tak pernah. Iya. Kami pernah ada gelah. Hah? Iya. Oh, dia apa yang menang? Nah, kemudian tidak ada gelah. Ini nanggung jawab ini. Nah, ini. Nah, ini kita ini. Tahu. Oh. Oke, di Kodewo. Oh. Oh, benar, ini dong ini. Maka itu pendidikan, dua gede. Ada itu. Bang Rao, dakkel kita. Terus, makin kalau mau dua gong pesan, Bang Yang menang, menang, terus. Aduh. ini. Kéngkén coba sing, kéngkén karena ciri. Otak lah, karena. Akhirnya mau percaya. Benar, percaya, oke. Alasan. Nah, ini. Terus? Ya. Nah. Bro. Ya. Engkén itu. Nggih. Gerak, kén gerak. Kenapa? Eh, nawang knalpot Vespa. Knalpot. Mana tuh lain-lain kan? Eh, Bro. Hah? Déwa Agung Istri mula wikan. Wikané? Sakti. Saktiné? Mara metal kan berlén. Léné? Iya, ngidang anak luh mamargi nganggon entut. Lah, maksudnya? Tadi mau majalan nganggon entut kéngkén nih. Dengan nyai kan, aduh, saya nak majalan nganggon entut. Oh, kain bungut ki dadi babi kecap. Hah? Oh. Punapi carané mamargi? Cema-cema gitu. Punapi carané mamargi? Né sing entut né. Oh, niki langsung batis. Niki. Tapi nanti, ada yang cicak menipu jalan. Aduh, aduh. Wah, iya. Ini kan lagi entut. Metakon sama lu apa kerana kéné lekak nih? Napi mau nang medalé kadi mriki? Ipun yang pidan lacur. Apa kita? Nah, anu ngalih padi nganggo nangap, anu pidan. Oh, nggih, nggih, nggih. Dicaringé. Nggih. Mulai mah iya. Oh, nggih, nggih. Basangé gedé. Aduh, aduh. Batas itu sakit rasanya. Betul. Rumah sakit yo pidan ada rasa. Betul. Kalau mulai ngalihnya, makejos di pundungané, jos, ples. Matajam nasang di pundungané. Oke, kan. Ini berada. Tumben cang ketemu. Pidan nak nanang ijoné, dah. Tapi nanang ijoné. Mikir betul. Ajin. Ajin atuné. Ajin, ajin dari jauh. Ajin atuné. Ajin dari rumah apa dari ini? Ajin atuné. Aduh lah, ajin ini di beta. Aji kan, ajin atuné di rumah itu. Bukit Batu. Tidak, lo. Adi sing bareng. Ah, betawa kang ayam, kepedak, gelekek, operasi. Wah. Apa lagi, lo? Bah. Maluan operasi ini kok ya. Boleh. Apa lagi? Aduh, jangan masuk itu. Alah. Alah. Becak terkenal, asal boleh tampil, ijoné arah. Oh, benar, tinggal dong. Apa kengken icang minum masalah arah, tetap penampilan icang, masyarakat penonton bisa nilai keluar daripada rem, pertama langsung mati tetap. Oh. Ya, dia bisa minum, tapi masih tetap bisa menghibur. Tetap protokol. Woi. Benar, oh. Jero Bendésa niki uli limang dina menang 20 kok Karangasem. Kemudian apa, kemudian? Menang itu nih. Terus ya, kan? Karangasem menang. Ada kan? Ada. Enggak, enggak. Oke, enggak. Jadi, jadi, jadi. Nah, ini kira benar ya. Oke. Ayo, ayo, bisa. Menjadi kakeknya kena main. Maju, maju, maju. Oh. Main, main, kayak tua. Weh, semalam, semalam. Semalam. Biar metik dicintai oleh masyarakat. Negara ada memitik semua pada senang. Aduh, maksudnya apa nih? Wow! Benar, Pak. Tuh foto. Oke. Saja beli ini, ini pun. Mana ada lah, kayaknya kena cie. Niki mau ngomong. Mana ada yang lahan, mana ada yang lah. Benar. Kayaknya kena cie. Kayaknya kena cie, punya dia yang tanggal. Benar ya. Apa kita ya? Berikanlah kesempatan orang tua menikmati sisa-sisa hidup. Eh, lupa. Gua tahu nih, gua dari semalam. Oke, kurang. Bodong sekrek. Mengenal adu cacat. Sampai gigi ompong. Asal bo mandiri satu masuk, dia main-main. Hidup kan kewah. Behidup? Behidup kan. Ya kewah. Ibu hidup boleh maklo. Ibu hidupnya bangga sih nyata. Pulo rada dong, pas semeton Bandung. Dinya bangga langsung kedengeran bangga. Habis. Pulo pas semeton aja lu. Apa, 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 apa? Tunggu lagi, Jang. Ayo, Jang. Kak, saya ngerti. Ada, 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 Jang. Mungkin pendidikan Cokor Dewa. Eh, Kak, saya ngerti. Menawi. Aku ada tidak menghibur yang tidak. Oh, enggak. Udah nilai, nilai jalan, nilai dia. Mewah. Oh, aku ada ketawa idaman ini, ini. Oh, ya. Ada sareng tiga, Mas Bapak? Oh, sareng kalih, mana? Maksudmu? Ada sareng tiga. Tiga wajib. Gung Biang, Gung Wajib aku kan. Adanya kandung sareng tiga. Yang bingung, bingung. Ini pada waktu. Nah, sebenarnya inilah identik dengan masyarakat Bali. Benar. Jadi yang langsing sing laku ya. Oh iya, langsing. Apa kayaknya potong aja lah. Betul. Udah ketemu kena ngelamar, Mai. Oh, hei. Kenapa ini? Nah, udah ketemu ngelamar, Mai. Ngelamar menapi, kan menapi ya? Eh? Menapi. Pakai tambah. Mulai gue lagi gue lucu. Apa sih? Kenapa namanya Daliu? Apa lagi? Selain kalian ya, karena tamu. Oh. Kalian jangan bisa ubahnya. Ah, balian, balian. Udah, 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 tamu main. Oh, balian. Ada corona, tamu main. Benar? Eh? Kenapa? Terus lain mati. Ayo kan mati ini. Mangkin dah menapi, duaning sampun ijang menang di hari. Ipun lah. Inggih. Terus mengkangkil di nol tadi. Eh, oh, ibunya Bang Makin. Ibu Dewa. Pacang jaga ring. Ayo, Bang, nih. Udah, baru. Iya. Yang kantun, kantun. Iya, kemarin. Biar keseret. Pasang di kepala penuh. Ada baos itu anak Yakob. Panggilan anak Jepragan paman ngajung pamuda. Jelé kelawan yang melanya neraka. Mekas pangabakti paman ini. Apa mon penyeraosan? Yén nunda keketan jagat sing nyalang paman. Aduh, ya ipanjang muka kéné. Kula wén sangkaning sebab pamané nyaterang ipanjang. Oh, kawanan ipanjang sepanjang sebuyur marabak di marabak. Iya, iya, senawa pawistri kamu. Kinten sanang. Tumuwang sekati sitiang. Tumandi swadarmani sang pepati. Sepatun titiang manggih ring ija malih titiang aturang sang pepati. Tuaning pepati manusa dewa. Wénten kaos asih dunia kelawan pati. Tuaning pepati dewa. Dambina pati dewa itu sapa? Ledang ipun banyak. Ika kawin rasa wénten mapihun ring wayang. Laku masih kéto, Paman. Gampang senusa yén Paman bakti banyak. Apa belandasné jani, Paman? Wewangunané makejang suba pada prakan. Yén ning awenang suliané banyak. Ina mangkin wénten ring pejarakan lalu, wénten sanang malih kaosan. Luar pemilihan, keluar kampuri. Tarun open mucuk kulit. Kéwala di depan jani, Paman. Dadi manut kaping baos tadi. Rua binera sing kone dadi pasangan. Duka suka sing dadi pasangan. Yén suka raosang bakti ya ipanjang. Duka dene raosang. Paman kadén suba nawang. Untuk Gusti. Ida Hyang. Gumanti kengeng manah titiang kadi mangkin. Wénten baos panutup dewa sekadi sapunika. Wau wénten panggih titiang. Katudanan panutup Déwa, mangkin nadah masira sabakti. Sekala mabukti, Paman. Dina kadi pucuk, pucuk kadi mangkurat. Jani bukti. Paseban aku jening ayu, lan jening bagus sing anu. Iki kalau sampai ngalir ing titiang, Pak. Paman angkat. Iki. Yadian tamu, yadi pinaka umpan lagi. Yadian lélé satu tamu. Mati nyalian timah bisa kemiyo. Yén paman, Sosok. Sapunapi? Yén paman, kan ibué apa ya dadéné? Wah. Ibué apa? Tapi kok sampai kok. Tapi sekali napi tuh. Kan pangabih belum. Jadi dia abih, oh. Oh. Nah, ini. Kabeh kapu itu orang caine. Tiang pun. Yén pangabih cara dagang kasub. Kenapa? Soalnya inang-inang. Bener. Yén bagian katanya pulas ya. Oh. Itu lah, Ustaz Dewa. Sodangan sang pepatih, titiang abih inggih tiga anak lingsir, gumanti sedulur kita itu. Eh, yang berada di dalam bagian yang cara ongol-ongol saja tertawa saja di dewa. Kadang-kadang menangi dewa, yang ini nih, iya nih. Iya. Oh, yang tetap kasih dewa senangnya sampai ibu. Sekali dewa nangis, eh, gimana itu sih? Dong ida leng-leng. Leng-leng apa? Ida leng-leng kempes, leng. Dia nggak bahasa Arabnya, nggak boleh jangan mencelek, gitu, mau aja aku. Ida ki leng. Ida ki gitu, bukan kesana aku. Aja aku ini kan dong, lengnya. Leng, kalau aja, leng. Nah, Yén suba Déwa malinggih di singgasana, kapan orang kawenangan. Bu, ada apa yang hilang-hilang, Bu Rana? Ibu doang yang Aja. Waduh. Énten dados saja sapunika, Pandita. Kami uga manut kemaos ring sastrané. Kendados, kendados. Wabu kendados. Ya, kendados. Ini lawan yang tadi. Kéné apa kasih dari ibu? Apa sing kawan? Kéné pelaksanaan dengan sing. Nah, nah. Cara apa? Kadang kesel, kadang dewa. Nah, ada raja, ada raja. Kéné, nyai Déwa dadi raja. Ya. Yén I Déwa dadi raja, nyai Déwa dadi raja. I Déwa datang ada rapi. Iya, boleh. Itu di dagang kasihan. Wah, itu pantas kena. Hei, lemah-lemah ya, aku cerdas, otak ya, aku kan ada di Déwa nih, oh. Eh, melali jani ke Cina, dia patutnya ke mall, melali nang ke pekan, melali ke sana. Dia sasar, Nah, nah. Nah, nah. Ya, biasa banyak yang semua Déwa demen. Oh. Nah, nah, nanti lo tunggu, nah. Buat aja lemah. Nanti. Makasih, ini nang Gusti saya ini lah. Oke, kan? Oh. Sira mana kayunan harus? Ya, tadi. Pas. Sira. Kan? Polisi. Oh, enggak. Waduh, artis Hollywood kok. Wéh, mendani tadi dia undang artis Hollywood. Sira, sira. Nenek tambah siap. Nggih, Bu. Nggih, sampun ngéten. Panggilan titiang Ronaldo. Nggih, sampun titiang sampun rapi. Sampun titiang sampun rapi. Nah, itu makanya bukan mau tamu ada di situ. Nggih. Titiang pamit. Nggih. Pamit, Bu. Bu. Wih, nggih, Pak. Nah, mungkin Ibu, Pak. Sampun nampun Cokor Déwa semenia, Ratu. Panggilan titiang setata ngabih, inggih pinonan lingsir. Inggih. Ngabih. Ngabih? Inggih. Ngabih apa ngabih? Ah. Oh, mantap. Pantes ngabih, Bos. Oh, yén ngurus moko lanang, cepat bukan itu. Udah doang ini, Bu. Ayo, rapi. Oh, pas, udah pas ingat transfer. Eh, berapa nih? Kemudian Déwa salah tampi nih. Yén unduk sayang ibuné, ngajak beli Déwané, kelari Déwa nang patuh. Apa Déwa buangan? Pepayasan sing patuh. Oh, jakti. Yén pemane jakti. Wih, luwih kada rasa. Utang ya. Ya walau kuning. Kena jangan bisi pengen. Kalau mau kuno saja deh banyak. Makira séhat kurang. Men kayuné Déwa udah akan ngalih rabi. Banyak beliau, mana ada tawang ini? Hah? Ada tawang ini? Ya, tak ada tawang ini, jadi aja. Nah, kerja jadonnya nyana kai doang jadi apa? Ya, kalian yang datang ini. Untuk awalnya sekali seperti ya. Sekarang dengan saya. Berangkat ke Déwa, jadi Déwa. Ya. Bangkit. Abu Dhabi. Sira niki? Hah? Itu. Ini. Ah, ci matakon lah. Sang banci ngomong. Paling, paling kéné. Kéné mayang. Eh, mayang. Mayang. Obané. Jangan diulang gitu, nah. Coba matimpo, coba matimpo. Coba matimpo, timpo agak tinggi. Oh, ci matimpo kan pada dia kan. Hah? Oh, udah matakon. Nah, sekarang matakon, ordo aja malunya. Bagus, loh. Oh, ini itu. Leb-leban. Oh, hah? Leb-leban. Apa ada cak aku leb-leban? Allah, main-main. Kongsi, kongsi. Oh, ya, ya, ya. Maksudnya ya, maksudmu apa lagi? Bah. Ané daging, susu ané di TPA. Di susu di TPA? Susu mentah. Susu mentah? Punya mentah sih, banyak payah. Oh, mentah. Kéné. Méh tepuk di jalan. Barengin jak banyak. Banyak. Ya, kan? Ini cara ngaluh tuh. Ya, kan? Dini beli mengantosang, suba majanji ketemu di jalan. Ke umah adi beli sing bani keliwat galak rerahan adi. Beli yén kanak-kanak, luung rasané ketemu di jalan. Mami raga bébas pada menang. Mami Lega liang kena beliné. Akéto masih beli di kena kiai. Ijo jani adi melali. Adi yang kau milu, adi jangan beli. Lan jani ke toko. Aduh. Tiang sing bani ka toko. Lan jani ka toko. Tiang sing bani ka toko. Lan jani ke sana. Ah, bapak yang enggak ini. Ada apa sembuh deh? Ini contoh ini. Nggih. Asah tegake asah. Asah. Ya, kalau siapa mantap. Belinge batu. Ada yang melali. Oke, oke, oke. Ada nang melali. Ah. Ada nang melali. Nyakai kan, nyakan lalu. Carikannya siapa? Ah. Halo, Kang. Kenyel sama gede cari kita sih. Dados tiang mataken. Nggih, dados. Bé melawan. Niki wewidangan jagat napi dados nggih? Oh, niki mawasta jagat Karang Tanggul. Karang Tanggul. Oh, Karang Tanggul. Mawain pesengan sih. Oh, tiang Gogét, tiang. Oh, Gogét. Hah? Ini gonggok. Ah, gonggok. Bilang gonggok, ah, gonggok, gonggok. Bé, pakai bicara. Gogét, ah, ada ya. Dia putrane niki ring Karang Tanggul. Pun kami. Niki jagat Karang Tanggul. Mriki apa nggih? Ini, mawit saking Nah, niki iraga saking jagat Koripan. Ketua ayo bilang. Menawi bisa niki. Ring tengahing margi wénten angin ngelinges ujan bales. Mangké campur angin karo niki. Oh, iya. Nggih, Bi. Mumpung ya kénten, to. Sampunang lunga mrika malih ka dapura tiang sané nawang masidaran. Mumpung ya beli ada niki, niki ya menang. Oh, nganten ya, ya, ya. Nah. Sampun madué ari, sampun madué rabi. Yén dadi raja nika ten harus abesik ngelah rabi. Wénten selem, wénten 110 dadi ngelah rabi. Yang nawang yang dadi rabi kedua ten éngkén. Karena kan bagi ya, anu aryané bagi. Itu, pokoknya itu umpamane, satu minggu dua kali. Ya, kalau panglima sih, éngkén. Allah. Ya niki ambil Palungguh Cokor Déwa, ada lho. Nyakit yang bagian terkait. Oh, bagian sih. Ini maksudnya ada bagian. Oh. Dari ini bagian. Itu bagian. Ini bagian. Tapi bagian sing misi nyakal urusan. Oh. Omongke keren basane, keren nyakal. Awan, ada di basane gedé, liu makan. Dodo ciak, kosong aku blok, ciak. ya. Ini apa cacingan ini? Cacingan. Ini apa tadi ya, Pak Haji? Ini ngomong lagi. Ya. Apa? Syarat, syarat. Perilaku. Inggih, wani beda sida karya. Ada sambutan sareng itu, beri kasetan. Apa? Kumargi itu. Jak serut, serut. Apa serut? Masa Déwa rauh nabi kuri? Yén Déwa rauh nabi kuri kan jepit Déwa. Ya, iya, Déwa. Mangkin kayuné sapunapi? Yén ampun, jegégé dija kali. Kan wénten, kan wénten tapi. Jegég, jegég. Oh, ini kalau kamu sekarang jegég, jegég ya. Mangkin rasa puniki ya. Nggih, nggih, nggih. Yén Déwa meled pan singgah bareng beli singgah. Nggih. Ada. Ada, nggih, ada ampun. Nggih. Oh, sirah pun Déwa. Sirah. Sirah. Meluluran. Melulur. Kami bersih. Eh, lulur ya, Mek? Tawang lulur ya, Mek? Lulur ya? Lulur ya, Mek? Apa lulur ya? Lulur rejang renteng. Ah, lulur rejang renteng. Rejang, rejang renteng. Rejang renteng. Masirah, melulur, melistrik, bangsa yang jegég, oh, ada. Di Suban Déwa Mesirah, tangan, minyak anu. Oh, iya, iya. Awas, ya. Nggih. Pokoknya beli bayar dikit, ya, kalau manus mau bersih-bersih, HP-nya harus tetap on, ya. Harus video call terus. Amun kena baterainya HP ci on, nah. Asik, ada baik. Ini kita. Ya, HP cak, ya. Cak, cak, cak. Bang, bang, cak. Cak, ngomong gaji. Oh. Jangan ngomong nengke-nengke, WA aja ya, Mas. Tapi di Lagi cari lagi. Ada. Mana ada jadi? Yang paling pula balik gitu, nih. Bos, dia baru, baru. Nah, gitu. Sama aku, Bang, cari kan cuma di gitu. Pokoknya ngoyong beli ini, yang sama terus satu. Nggih. Saya tadi ijab-ijab. Nggih, nggih. Aku tadi lewat, molor kuat, 2 kilometer. Terus. Nggih, terus, terus. Anak sedeng-sedeng. Giring, gilang, gilang, gilang. Ini mungkin yang sing variabel jadi apa nih? Nah, sama. Ada lain tuh. Wéh, wéh, wéh. Sampun, nah. Sampun, jangan bilang. Sampun lah. Iya, sampun, ya. Lain sapi. Iya, sampun, lah. Nggih. Ah, sampun, beli. Begitu sampun. Sampun. Oke, oke. Nah, balik. Beli moyong ini, ya. Sopek sing beli. Ah. Tapi bukan lagi. Nah, itu, itu sebenarnya. Kapikayun ban gelah. Nagan sarengé jani gelah panas ring linggih driki. Rumasa gelah kapining raga pelih. Pas bengong saja gelah. Lepas kapining baos Ida Ibu Matuan gelah. Baos buka kéné gelah ngejanji. Ratu Gusti. Taler patut, titiang taler iwang kasuklana, duaning titiang taler ngiringang nyangkal panggoda padewa, mangdané pilih pacang madulat wani mrika ka puri Ratu Agung. Tapi gitu orangnya, lu kan nyak. Niki makan rayu, ampunang niki, ini niki kali SD. Dodang dia. Aduh, ini ngoyong. Aduh, banyak banget ini. Dodang dia. Adi. Adi. Pas. Adi jegég saha déwa. Adi jegég saha déwa. Ngiring mangkin ngajak beli merabian. Ngiring mangkin ngajak beli merabian. Begitu. Oh, begitu. Ah. Ini, nah, kita kan maksud ngerayu menurutnya. Ais, kayak punya ais. Rayu, rayu di hari. Ini kan ini. Napi antuk mana kenia? Karena ratu yang niki kena undang-undang perlindungan anak. Ini dari kelas 4 SD. Mani masuk ini ke Weber. Hei, awak-awak sing kenal. Murid kelas 4, masuk apa ember? Pasti gedean mungkin kan awak. Ampura, weh. Iya, ampura. Titiang. Adin, weh. Nasib titiang. Titiang. Terus mana tuh? Papi, gendingan tuh. Oh, gendingan. Kan itu, nah. Oh, harus yang datang dulu. Nggih, sira ya tepuk dados dua. Oh. Kata Pancasila. Wadah. Oh, ini kan nggih pemimpin kene. Kadén apa ngajarin murid di sekolah tuh, kalau tadi kepala sekolah. Kepala sekolah, murid. Ketawa lagi tata usaha ya. Oke, kan? Oh, tata usaha. Aduh hati saya beli ngasoran Man, buat magending buku misi ngigel. Magending ya, Pak Kata. Ada kénan sujénan itu. Ada kénan sujénan. Pertama niki sujénan, niki kan sujénan. Mana? Eh, ini banget mau mangkian, nah, oh, berarti aku demen warna-warna kuning itu. Nih, oh. Ini tahu lagi. Tapi kurang senior cang bidang nih. Sira? Kurang Pak Manggi Widana nih. Oh. Kurang lagi Pak Manggi Widana. Oke. Tapi ada nanti, gua biasanya yang ampun, ampun, naik ke Cocok, cocok. Apa artinya? Banyak koné nurut cara. Yang banyak kejuang, ya, nah. Nah, ini baru pas. Ini belum salah, ini. Aduh. Ini baru pas. Ay. Beli lakar nganggur umah adi. Duari. Adi monto, kan? Bin. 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 Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Sing juari. Sing juari. Sing juari. Ada sing juari ya? Titiang lemo tua. Oh. Sing bisa mengkene-kenean. Oh, langsung gigi satu. Besombong. Malah atok gigi satu. Mungkin jelek jalannya sebut satu kumbang. Ini mang abi gigi tiga, gigi empat. Nyokap ini dah. Cuman gini-gini. Ayo, Yan. Ija ada di Belodah. Ngajarang di sela, sela. Wayang, ya. Woi, dia itu lagi. Dah, biasa nak biasa. Aduh, lé maju mangkin. Aduh, nak kena. Jadi, Sang Hyang Déwa. Jadi, Hyang Déwa. Kumanten beli main ngalih langgar. Mangkin, mangkin. Dados kémengan gumanti manah titiang nampénin. Mangdané pateh taler antuk titiang. Sapasira sawiaktian. Yéh, Déwa Senawan. Loh, halo. Nyén gelah. Wah. Beli raja ingkang sugih ini di Pedalakan. Wih, silakan uning. Dan keuangan aing. Mau bersiap. Ah. Dados gumanti putran Gedung Jagat ring Pedalakan. Kemana dua orangnya? Ya. Apa kata dulu? Ya, kalau kita pakai kalung. Wah, orang kal, kartu. Nunas lugra matur siswi titiang. Né mangkin gumanti banget lungsur titiang kayun. Kawiaktian sapunapi teng kayun griya puniki? Ayo, coba sapunapi? Ika. Hah? Kula tuah. Beli teng kalih ladang déwa main, ladang di nganten. Aduh, aduh, ngajak napi. Yéning suécan bini ring titiang-titiang, gumanti sungsung suun. Ya. Kéwanten sinampura banget gumanti lungsuran titiang. Mangdané beri pawikan, titiang sampun madué somah. Titiang sampun larangan, yén sakadi sangganané, titiang puniki sampun lungsuran. Eh, apa ada somah? Kami di anu to, nanti tembok-tembok to, song, song, song. Song, somah, padane. Song. Mangké sampun api, paling sampun, madué nangkep, madué laku, sampun pawiwahan, ayo, tenang, api. Ya, tenang, tenang. Tapi malu kau ini. Ayo, jangan. Ini ampun, kayu kodeo. Para waki madéwék luh sing ada lakar ngwalangin kéto. Maksud? Kadén cai mudah mau kuda waktu. Wéh. Waké tindih kapining somah, waké satia kapining somah. Putran tedung jagat saja cai. Wibuhing bala, wibuhing warga, wibuhing nyata-nyata. Gimana kali somah aukud cai sing bersih. Iya, nih. Ada somah, oh. Bangsa. Nyén ngerti kang gila ini. Wakil lah pada kala ini. Dah, dah, dah. Yo. Awang. Purwa. Ngawang, ngawang. perwakilan ini. Iya. Oh, rabi nih. Rabi, rabi. Sing rabi. Somah, kurenan. Lengkap. Yén mula saja wani. Hah? Jani saluan kancuté. Oh, Pak, Pak Karwan. Nah, aja. Nah, pada ini ya. Tak mungkin menang saya sini. Mana dia, Bang? Ayo, ayo, ayo. Pak Karwan, kami saja. Oh. Adi enu kéné. Ada kena sambungan kancuté aku metukar kamar. Udah iya kan menang. Nah. Mara, mara, jangan kalah. Nah. Menang yang bebo. Bebo. Kalau sing menang dari bos jangan kau kan. Duh, menang. Wah. Wah, kami pada dengan kami sesana mungkin. Udah, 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 itu. Duh, mending kan ngaku apa lawan. Udah. Udah. Jangan kembali. Macam mana boleh? Apa ada yang ke pentas boleh? Ketemuan. Eh, aku kan main dong, siap. Nah, nah, nah. Eh, ya, kuning. Nah, percaya kok. Ini yang kita urut. Eh, ini alon-alon ya. Dia apa kita kena apa, Bang? Udah pantas kalah kerisnya sama barang. Enggak nih. Jangan lawan, jangan. Ah! Aku takut, main. Kemudian nih, kemudian nih, guyur. Bu, peman, halo, halo. Peman, peman, Cek. Oh, daging ini, Bu. Ya, daging. Sing ngelak, tapi dia beragam jelek. Orén banaké, Bu. Bu, orén banaké, Bu. Ibunya kadén. Mana ibu? Ibu dari Solo. Ayo. Nggih, Bu. Eh. Ida Bagong Lingsir, gitu nah, bener-bener. Ini Ratu Bagong Lingsir, Ibu baru. Eh, tapi kan jadi ibu. Oh, dan menangi ibu.